Германин Чӑваш Енри кунӗсем фестиваль программи анлӑ та пуян пулчӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Берлинта пурӑнакан Ирина Галенкова фотограф-документалистӑн фотокуравӗ уҫӑлчӗ. Берлин, улмашусен хули. Куравра нимӗҫ ҫӗршывне сӑнланӑ вун-вун ҫӗнӗ фотоӳкерчӗк тӑратнӑ. Куракансем Ирина Галенковӑн пултарулӑхӗпе ноябрӗн вуннӑмӗшӗчченех паллашма пултарӗҫ. Ирина Галенкова 1982 ҫулта Омск хулинче ҫуралса ӳснӗ. Унтах вӑл лингвистика енӗпе пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн Нью-Йоркри патшалӑх университетӗнче журналиста вӗреннӗ. Берлин хулинче темиҫе ҫул пурӑннӑ. Халӗ унӑн ӗҫӗсемпе тӑратнӑ фотокурав Шупашкарти ӳнер музейӗнче иртет. Ира Галенкова куракана Берлин ылмашусен хули пулнине кӑтартасшӑн пулнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн тӗппипе харканнӑ хула паянхи куна хӑйӗн пуян та илемлӗ ландшафчӗпе куҫа илӗртет. Паянхи куна Берлин хулинче кашни кунах темиҫе пин ҫын хӗвӗшет. Ҫак улшӑнусене хулари шавлӑ тӑкӑрлӑксенче иртсе каяс тесен, Берлин стени умӗнче тӑрса историне аса илес тетӗр пулсассӑн, фотограф-документалистӑн Берлин ылмашусем хули курава кайса курӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев.